Assalamualaikum, salam Ramadan kepada seluruh umat di muka bumi Allah ini, khususnya di bumi Nusantara ini. Sedang berpuasa menjalani ibadah puasa. Moga kita hamba-hamba Allah dan semua umat di seluruh alam ini dilimpahi rahmat dan diridai Allah. Alhamdulillah. Di sini hamba akan mengungsikan berkenaan dengan kabar baik pada akhir zaman. Kabar baik pada akhir zaman berkenaan dengan akan munculnya 303 orang hamba-hamba Allah yang akan terpilih di akhir zaman. Kemunculan mereka juga telah dikongsikan daripada pertemuan hamba dengan 3 pemuda tersebut beberapa tahun lepas, mengisahkan tentang petunjuk yang telah mereka temui dengan datangnya Nabi Khidir kepada pemuda pertama tersebut dan 2 lagi pemuda yang telah mengatakan Nabi Khidir AS telah menyampaikan kepada pemuda pertama yang mana di antara kamu ketiga-tiga pemuda akhir zaman akan Allah datangkan di setiap di antara kamu akan Allah datangkan 100 orang hamba-hambanya yang akan terpilih di akhir zaman dalam menyertai pasukan-pasukan yang Allah izinkan nanti dalam masa waktu dan izin Allah. Itulah yang dikongsikan oleh pemuda pertama kepada hamba. Jadi dalam erti kata sekarang ni, kita hamba-hambanya insya-Allah akan ada berpeluang dengan izin dan redha Allah. Moga-moga kita doa-doakan dan tingkatkan iman dan ibadah kita kepada umat-umat akhir zaman yang ingin berniat untuk menyertai pasukan akhir zaman dengan izin Allah. Kita tingkatkan, sebab yang memilih ni adalah Allah SWT, bukan kita yang memilih, bukan manusia yang memilih. Sebab apa yang disampaikan wahyu daripada Allah SWT kepada Nabi Khidir AS, dan Nabi Khidir AS sampaikan kepada pemuda pertama tentang akan munculnya 303 orang hamba-hamba Allah yang akan terpilih ini, termasuklah ketiga-tiga pemuda akhir zaman tadi. Termasuklah ketiga-tiga mereka akan digabungkan, akan Allah satukan mereka ni menjadi 303 orang hamba-hambanya yang akan terpilih, yang akan menggalaskan amanahnya, menggalaskan tugas yang Allah limpahkan nanti di akhir zaman. Itu yang dalam arti tersirat yang telah dikongsikan. Jadi insya-Allah bagi kita hamba-hamba Allah yang biasa ni, pertingkatkanlah doa, ibadah, berniatlah daripada sekarang demi untuk menegakkan kebenaran, menegakkan keadilan di muka bumi Allah. Jadi alhamdulillah, itu adalah kabar baik kepada para muslimin dan muslimat, kepada hamba-hamba Allah di muka bumi ini, khususnya kita umat akhir zaman yang berada di Nusantara ini, insyaallah. Kabar baiknya juga kemunculannya akan muncul di benua kita juga. Itulah yang dikabarkan. Kabaran ini kalau kita nak kongsikan kepada hamba-hambanya yang biasa, mungkin mereka tidak akan percaya dan tidak akan yakin. Sebab kalau dipikirkan memang di luar jangkaan, di luar logik akal sebenarnya. Dan inilah hakikatnya kejadian-kejadian akhir zaman akan terjadi sebaliknya tanpa dapat diketahui oleh hamba-hamba Allah. Alhamdulillah, kecuali kepada mereka-mereka yang terpilih, yang mengetahuinya, yang Allah limpahkan petunjuk dan rahmatnya, untuk kita kongsikan dan kabarkan bagi meningkatkan iman dan ibadah kita sebagai hamba-hamba Allah ni, sebagai umat akhir zaman ni yang berniat untuk menyertai pasukan akhir zaman nanti dengan izin Allah. Jadi alhamdulillah, tingkatkanlah daripada sekarang iman kita. Alhamdulillah, apa yang dikongsikan lagi daripada pemuda pertama tersebut telah mengongsikan selepas mendapat petunjuk daripada Nabi Khidir AS beberapa bulan yang selepas tu, pemuda pertama tersebut mendapat petunjuk daripada Allah Taala dengan cara Allah sendiri, yang mana telah dikabarkan oleh roh leluhur lah, roh-roh keturunan beliau
yang mana yang telah disampaikan wah keturunan daripada pemuda pertama ni pada ratusan dulunya sebenarnya adalah keturunan kesultanan-kesultanan yang diberkahi sebenarnya. Itulah yang dikongsikan selepas beliau menjejaki petunjuk-petunjuk yang Allah timpahkan kepadanya. Beliau baru mengetahui yang beliau ni adalah keturunan daripada saki-baki, sisa-sisa daripada kesultanan ratusan tahun dulu sebenarnya yang diberkahi, dan telah menjadi hambanya yang biasa dan tidak tahu menahu langsung dengan petunjuk Allah yang Allah hadirkan datangkan kepadanya. Jadi dengan izin Allah beliau jejaki sedikit demi sedikit, jadi beliau mengetahui. Jadi beliau mengatakan beliau hanya berserah kepada Allah Taala, sebab dunia sekarang ini bukan dunia yang dulu lagi, bukan dunia yang dimamurkan, bukan dunia yang diberkahi lagi, sebab dipimpin dan ditadbir oleh sesuatu pentadbiran, takdirnya pentadbiran yang bukan milik kita lah. Itulah yang diceritakan oleh pemuda pertama. Jadi zaman kebenaran akan muncul juga. Dia kata zaman kebenaran ni akan Allah munculkan selepas bala bencana, yang mana bala bencana tersebut kita janganlah takutkan, janganlah risaukan. Sebenarnya bala bencana tersebut telah disampaikan kepada pemuda pertama ni. Ia adalah sebagai satu bantuan daripada Allah Taala dalam Allah mengatur gerakan bala tenteranya daripada 4 anasi ini, angin, udara, tanah, madu, api, dan Allah gerakkan sebagai bala tenteranya dalam pembersihan secara total. Itulah yang dikongsikan oleh pemuda pertama kepada hamba sebelum ini. Yang mana bila mana bala bencana ini datang, seperti mana yang terjadi sekarang ni, kita dengar di Indonesia dah banyak terjadi, semakin menjadi dah gempa-gempa, banjir, tsunami kecil-kecil. Lepas tu bala ni bukan bala lah, kita jangan anggap sebagai bala. Ia adalah hikmahnya adalah sebagai bantuan yang telah disampaikan kepada pemuda pertama. Ianya adalah sebagai bantuan Allah untuk menggerakkan, untuk membuka jalan, untuk mendatangkan zaman kebenaran yang sebenarnya. Itulah yang sebenarnya. Jadi selepas daripada terjadinya bencana yang dahsyat nanti, semuanya dibersihkan, segala teknologi apa yang kita dapat sekarang ni, nikmati sekarang ni tentang orang teknologi moden seperti mana yang bidi masa telefon sekarang ni lah, telefon, perumahan, apa juga jalan raya, semua yang itu nanti semua Allah akan hapuskan dengan jalan Allah yang akan Allah aturkan dengan kehendak Allah juga. Jadi kita berdoa semoga kita terselamat daripada bala bencana yang akan Allah datangkan nanti dalam masa waktu dan izinnya. Kita tidak boleh menjangka bila yang akan terjadi, sebab daripada petunjuk yang pemuda pertama ini telah kongsikan, yang mana Allah akan datangkan bantuan ni dalam masa Allah sendiri. Itulah yang dikabarkan kepadanya, yang mana Allah lah yang akan mengaturkan atas kehendaknya dalam masa dan waktu izin Allah. Jadi cuma kita sebagai hamba-hamba Allah hanya bersiap sedia dan tingkatkan apa juga amal-amalan kita yang untuk kebaikan. Jadi di samping itu, bagi kehidupan kita sebagai manusia biasa ni, kita jalani seperti biasa dan persiapkan juga ibadah kita dalam kita menghadapi tanpa kita jangka dalam masa ketentuan Allah nanti mungkin akan ada bencana-bencana yang akan Allah datangkan. Jadi alhamdulillah, selepas daripada kejadian tersebut nanti, apa yang dikongsikan oleh pemuda pertama tersebut, selepas beberapa hari terjadinya bencana dasar tersebut, semuanya akan dibersihkan di tengah